Wel, bore da. Right, come on, rhaid chi wneud y well na hynna. Bore da? Briliant. Mae rhaid chi gofio, mae gennych chi eich masgau ymlaen, so dwi methu gweld dim byd. So, mae'n grêt cael bod gyda'n gilydd bore yma. Croeso arbennig i bob un ohonych chi i Gapel y Ffynnon, ond obviously, da ni ddim yng Nghapel y Ffynnon, da ni yn neuadd bentre Rhiwlas. Croeso hefyd i unrhyw un sydd yn gwylio adre. Da ni'n gweddio y bydd Duw yn bendithio ni wrth i ni addoli fo gyda yn gilydd. Mae yn wythnos, mae'n grêt dydy, mae rhyw deimlad da ni'n dechrau dod nôl i normal. Mae'r ysgolion ar agor. Blant, ydych chi wedi mwynhau wythnos yma? Do, mae rei yn y cefn yn dweud na. Nawn ni ddim dweud pa ysgol oedd heina. Ond mae'n grêt bod y plant yn ôl yn yr ysgol. Mae'r colegau'n cychwyn hefyd, felly gweddiwch am yr gwaith yn y colegau. Da ni'n dymuno'n dda i Medi, sydd yn mynd off i Friste. Da ni'n gweddio dros y ti. Gweddio bod wedi cael amser briliant, ffantastig. Blynyddoedd gore y bywyd, dyna be mae rhywun yn deud, ynde? Di coleg, so, grêt. Jyst o ran y cyhoeddiadau, wythnos yma, mae gennym ni gyfarfod heno am 5:00 PM. Mae'r cyfarfod yna ar Zoom, ag Eirin sydd yn arwain hwnna. Wedyn yn ystod yr wythnos, cofiwch mae cwrdd gweddi dydd Mercher, ac wedyn mae cyffro selar yn ail gychwyn dydd Gwener. Da ni ddim cweit yn siŵr lle fydden nhw eto, ond da ni'n eitha sicr fydd o Mangor yn rhywle. So yn Mangor yn rhywle fydd heina. Nawn ni yrru gwybodaeth i chi, a fydd y wybodaeth fyny ar y wefan. Unrhyw un sydd eisiau dod i'r clybiau yna. Cyffro am 6:00 i blant cynradd, ac wedyn selar am 1/2 awr wedi 7 i blant uwchradd. Ac wedyn Sul nesa, mi fydd Dafydd Picton yma yn pregethu. Maen nhw ar wyliau wythnos yma, ond fydden nhw'n ôl gobeithio, a fydd Dafydd yn pregethu eto yn fama yn y neuadd yn Rhiwlas. Da ni yn lyflu, mae'n lyflu gweld Nia yn ôl yma. Da ni yn cydymdeimlo, da ni wedi bod yn gweddio a drosto chi a Carys yn dilyn eich colled. Mae'n lyflu eich gweld chi nôl yma. Da ni'n gweddio bod Duw wedi bod yn help a fydd o'n parhau i fod yn gymorth i chi ac i Carys hefyd. Wch ni ddechrau'n haddoliad ni trwy ddarllen Salm. Dwi'n mynd i ddarllen Salm 130. O'r dyfnderau y gwaeddais arnat o arglwydd. Arglwydd cliw fy llef. Bydde dy glistiau'n agored i lef fy ngweddi. Os wyt ti arglwydd yn cadw cyfrif o gamweddau, pwy o arglwydd a all sefyll, ond y mae gyda thifa ddeiant fel y cei dy ofni. Gadewch ni weddio gyda'n gilydd. Arglwydd Dduw, diolch am y geiriau yna rwan, da ni wedi darllen. Geiriau hen iawn, ond geiriau sydd yn wir. Arglwydd Dduw Dad, wrth i ni ddod o dy flaen di bore yma, da ni'n ymwybodol yn bod ni yn dy ofni di mewn un ffordd, Dad, achos da ni'n gwybod bod ti yn berffaith, da ni'n gwybod bod ti yn gyfiawn, da ni'n gwybod bod ti yn sanctaidd, a da ni'n adnabod yn hunain, da ni'n adnabod yn calonau yn hunain, da ni'n gwybod bod ni yn methu, a bod ni wedi methu dro ar ôl tro yn ystod yr wythnos yma. Ond o arglwydd Dduw Dad, da ni'n diolch bod ni'n cael dod ata ti rwan yn haeddiant Iesu Grist. Diolch bod Iesu wedi marw ar y groes dros yn pechodau ni. A diolch felly bod ni yn cael dod ata ti. Bod ni yn cael daddolu di. Bod ni eisiau daddolu di, Dad, oherwydd y gwaith wyt ti wedi wneud yna ni. Helpa ni bore yma rwan, please, ym mhob dim i dy ogoneddu di ac i daddolu di. Yn enw Iesu Grist, da ni'n gweddio hyn. Amen. Wel, nawn ni ganu gyda'n gilydd addoli Duw. Harddaf waredwr. Bob dydd a ddaw, canaf gan o wir,
orfoledd. Na sy'n lyflu bore yma pan da ni'n dod at Dduw, da ni'n cael rhoi gwir orfoledd. Mae faint yna chi nath wylio tennis neithiwr. Dwi'n gwybod nath rai ohonoch chi. Oeddech chi rhoi pethau fyny ar Facebook ac yn y blaen yn hwyr iawn iawn. Ond o rhywun yn gweld Emma Raducanu oedd hi'n gorfoleddu, ac oedd lot o bobl eraill yn gorfoleddu efo hi wrth iddi hi ennill y tennis yn America. Ond da ni rili yn cael gorfoleddu bore yma. A mae gennym ni reswm hyd yn oed yn well nag ennill y twrnament tennis, achos mae gennym ni waredwr, mae gennym ni rywun sydd wedi'n hachub ni. Lle nhw'n ni sefyll i fyny a newn ni ganu gyda'n gilydd. Gadewch ni weddio. Dad, diolch bod gennym ni waredwr. Diolch bod y gwaredwr yna yn hardd, yn rhyfeddol, yn rheoli, bod Iesu Grist yn rheoli pob dim trwy'r byd i gyd. Diolch nad oes na ddim byd, dim rhan o'r bydysawd na'r cosmos sydd ddim allan o reolaeth Iesu Grist. A dyn ni'n edrych ymlaen rwan fel oedden ni'n canu am y dydd pan fyddwn ni gyd gyda'n gilydd. Yn y nefoedd o bob gwlad, pob amser, byddwn ni yn cael daddoli di mewn gwirionedd. Ac wrth i ni feddwl am bobl o bob rhan o'r byd, dyn ni'n gweddio dros yn brodyr anchwiorydd ni, sydd mewn rhan o'r byd sydd yn dioddef y bore yma. Dyn ni'n gofyn i ti fod yn agos iawn atyn nhw. Dyn ni'n cyflwyno i ti brodyr anchwiorydd o'r eglwys yma sydd i ffwrdd, dyn ni'n meddwl yn arbennig am Elin yn Iwerddon, a dyn ni'n gofyn i ti bendithio hi bore yma wrth iddi oedden ni'n clywed dydd
nos Fercher bod hi'n mynd i ffwrdd i edrych ar gapel arall bore yma. Da ni'n gofyn i ti bendithio hi. Da ni'n gofyn i ti bendithio Heledd hefyd yn Nulyn. A da ni'n gofyn i ti bendithio pawb sydd adre ac sydd yn gwylio ar i screens. O Dad, bydd yn agos ato ni. Amen. Reit, blant. Newch chi ddod ymlaen, blant, ac eistedd lawr fanna. Achos mae gen i broblem, dydw i methu clywed. So dwi'n mynd i ofyn cwestiynau i chi, a fyddai'n methu clywed chi. So dewch ymlaen a dewch eistedd ar y llawr yma na. Na chi, gret. Gewch chi fynd yn ôl eich seti wedyn, peidiwch poeni. Dych chi'n edrych yn... Os fi wedi gofyn i chi wneud rhywbeth ofnadwy. Reit, seddwch chi lawr hwnna. Briliant. Mae'n lyflu eich gweld chi bore yma. O'n i wrth y modd, o'n i'n cerdded cynt ac o'n i'n gweld chi yn yr ysgol Sul. Mae'n neis bod ysgol Sul wedi cychwyn eto, yn dydi? A da ni'n diolch yn fawr iawn i'ch athrawon chi sydd yn paratoi. Mae gen i daflen yn fama, nath un ohonych chi wneud. Anna, nes di'r daflen yma bore yma'n do? Be nathach chi ddysgu am yn yr ysgol Sul bore yma? Mae chi gwestiwn. Cwestiwn sydd wastad yn scary iawn i athrawon ysgol Sul. Aran. Bod Duw wedi creu y byd. Ffantastig ynde. Bod Duw wedi creu y byd gwych, da iawn. Wel, mae'n ben blwydd ar rywun, wythnos yma. Cynan. Wyt ti'n cael dy ben blwydd? Wyt. Waw. A faint oed fyddi di? 6 oed. Waw. Ti'n mynd yn hogyn mawr yn dwyt? 6 oed. Ag mae gen i adnod yn fama i ti. Da ni'n rhoi adnod i bawb ar ei pen blwydd. Achos mae adnod yn anreg ffantastig i roi. Dyma'r adnod i ti. Oddi uchod y daw pob rhoi da a pob rhodd berffaith. Rwan dwi'n gobeithio y cei di lot o bresantau ffantastig ar dy ben blwydd. Dwi'n gwybod mae Dewi, ti di bod i siopa'n barod yn do i gael anreg iddo fo. A mae Lowri a Morgan, da chi di bod i siopa'n barod. Ti actually wedi? Na ti, gwych, da iawn chi. Reit, ti'n mynd i gael lot o bresantau ffantastig. Ond mae'r holl bresantau dyn ni'n cael, maen nhw gyd yn rhodd wir. Pob dim da yn rhodd gan Dduw. A dyna beth mae'r adnod yna'n ei ddweud. Felly penblwydd hapus iawn i ti. Gweddi a bydd i'n cael penblwydd lyflu. Reit, ydych chi yn mwynhau gema? Ydych chi'n mwynhau gema? Pa gema ydych chi'n mwynhau? Pa gema ydych chi'n mwynhau? Dewi, pa gem ydych chi'n mwynhau? FIFA 21. Bryl. Na ni. Mae rei o hogiau yn y cefn, y hogiau mawr yn y cefn yn hoffi'r gem yna hefyd. Anna, pa gem wyt ti'n hoffi? Ti'n hoffi chwarae Avengers? Waw. Na ni, mae'n un newydd. Daniel? Be? Avengers hefyd? Waw. Cynan? Ti'n meddwl? Ti eisiau chydig bach mwy amser i feddwl? Tra ti'n meddwl... Dyd eto? Sonic, waw. Dych chi chwarae games ofnadwy o fodern a'r cyfrifiaduron a pethau fel yna. Wel, yn tu ni, dyn ni'n hoffi chwarae gêm. Dych chi'n gwybod beth ydy'r gêm yma? Beth ydy Aran? Monopoly. Mae bob math o wahanol fathau o gemau o Monopolies ar gael. Mae Monopolies i bobl fawr, mae Monopolies i bobl fach, mae Monopolies am Gymru, am bob math lefydd. Ond mae Monopolies i gyd yn eitha tebyg, really. Achos beth ydy pwrpas y gêm? Ydych chi'n gwybod beth ydy pwrpas y gêm? Ydych chi'n cael rhyw ddarn bach, cath neu ci neu car, ond ydych chi'n gwybod beth ydy pwrpas y gêm? Juda. Cael hwyl, ie. Cael hwyl yn sicr. Ond sut ydych chi'n cael hwyl? Be ydych chi'n gorfod wneud, Ben? Wneud yn siŵr bod eich arian ddim yn rhedeg allan. Da iawn. A ydych chi'n gorfod prynu pethau. Ydych chi'n gorfod prynu pethau. Ydych chi'n mynd rownd y bwrdd.
Os allai agor o. Ac wedyn mae yna gwahanol bethau. A da chi'n gorfod i prynu nhw. A pan da chi'n glanio arnyn nhw, mae gennych chi arian, a da chi'n gorfod prynu nhw. A mae'n hwyl, dwi'n meddwl os da chi wedi cael, os da chi wedi gweld, mae'r arian, mae'n gwahanol fathau arian. Mae'n lot o hwyl, achos da chi'n glanio ar du a da chi'n meddwl, reit, dwi'n mynd i brynu hwn. A da chi'n taflu'r arian, a da chi'n cael hwnna. Ac wedyn da chi'n mynd ymlaen, da chi'n cael tro arall, efo'r deis, a da chi'n mynd i rwla arall, a wedyn da chi'n prynu hwnna. A da chi'n prynu hwnna. A da chi'n prynu rwla arall. A'r person yn y diwedd sydd yn ennill, ydy'r person sy'n wir, sydd wedi mynd rownd y bwrdd i gyd, a maen nhw just wedi mynd, reit, dwi jyst yn mynd i gymryd bob dim. Dwi jyst yn mynd i wneud bob dim medrai. Yeah? Rwan, mae hwnna'n atgoffa fi ychydig bach fel mae bywyd i fod i ni fel plant i Dduw. Rwan, da ni ddim i fod i fynd o gwmpas yn prynu bob dim da ni'n weld. Okay? Nid yna dwi'n olygu. Ond mae Duw yn gofyn i ni wneud lawer o bethau. A da chi'n gwybod, mae'r plentyn i Dduw, pan mae'n cael y dewis, ydw i fod i wneud o, neu ydw i ddim, da ni fod i wneud o bob tro. Da ni fod i wrando ar Dduw yn llawen. Yeah? So fel da ni'n mynd rownd y bwrdd Monopoly yna, a da ni'n prynu, a da ni'n hapus, a da ni'n dweud, ie, dwi'n mynd i roi bob dim, a dwi'n mynd i gael hwn, da ni fod i fynd trwy'n bywyd fel o. Felly pan da ni yn medru bod yn garedig efo rhywun, a da ni'n teimlo y llais na tu mewn yn dweud, da ni angen bod yn garedig, yna da ni'n mynd, yes, na i wneud hwnna, achos mae'n gwneud Duw yn hapus. Ac weithiau, da ni'n gwybod, fedra i ddeud celwydd fama, neu fedra i ddim, a da ni'n mynd, yes, dwi ddim eisiau deud celwydd. Rwan, da ni mond yn medru wneud hynna efo help yr Ysbryd Glân. Ond dyna beth da ni'n mynd i sôn amdano fo bore yma. Da ni'n mynd i sôn amdano fo, da ni'n mynd i glywed hanes rhywun, hanes Abraham. A nath Duw ofyn i Abraham wneud rhywbeth. Rhywbeth rhyfeddol, rhywbeth efallai fyddwch chi wedi dychryn chydig bach efo fo. Ond mae Abraham yn dweud, dwi'n mynd i wneud o. Dwi'n wneud o'n syth, achos mae Duw eisiau i mi wneud o. Okay? Rwan, diolch yn fawr iawn i chi am wrando. A rwan, mae Ross yn mynd i ddod ymlaen i ddarllen yr hanes i ni. So, eisiau chi gwrando ar yr hanes, achos mae'r hanes yn ffantastig, mae'n stori dda iawn. Mae chdi bach yn drist ar y cychwyn, ond erbyn y diwedd, mae'r hanes yn hapus iawn. Okay? Felly, gewch chi fynd yn ôl i'ch seti, ac mi gewn ni'r darlleniad. Mae'r darlleniad bore yma, fel mae Steff wedi cyfeirio eto, ynglyn â gyfwerthu Isaac, ac mae'n dod o Genesis pennod 22, adnodau 1 i 19. Felly Genesis 22, 1-19. Wedi'r pethau hyn, rhoddodd Duw brawf ar Abraham. Abraham, meddai wrtho, ac atebodd yntau, dyma fi. Yna dywedodd, cymer dy fab, dy unig fab Isaac, sy'n annwyl gennyt, a dos i wlad Moria, a cyffryma ef yno yn boeth offrwm ar y mynydd a ddangosaf i ti. Felly, cododd Abram yn fore, gyfrwyodd ei asyn, a chymryd 2 lanc gydygef, a'i fab Isaac, a halltodd goed i'r poeth offrwm, a chychwynodd i'r lle y dywedodd Duw wrtho. Ar y trydydd dydd, cododd Abram ei olwg a gwelodd y lle o hirbell. Yna dywedodd Abram wrth ei lanciau, aroswch chi yma gyda'r asyn, mi a finnau ar bechgen draw ac addoli ac yna dychwelwn atoch. Cymerodd goed y pothoffrwm a'i gosod ar ei fab Isaac, a chymerodd y tân a'r gyllell yn ei law ei hun. Ac felly yr eithant ill dau ynghyd. Yna dywedodd Isaac wrth ei dad Abraham, fy nhad, atebodd yntau, ie fy mab, ac meddai Isaac, dyma'r tân a'r coed, ond ble mae oen y poeth offrwm? Dywedodd Abraham,
Dew ei hun fydd yn darparu oen y poeth offrwm fy mab. Ac felly eithant i'r llai gyda'i gilydd. Wedi iddynt gyrraedd i'r lle roedd Duw wedi dweud wrtho. Adeiladodd Abraham allor, trefnodd y coed, a rhwymodd ei fab Isaac, a'i osod ar yr allor, ar ben y coed. Yna estynodd Abraham ei law a chymryd y gyllell i ladd ei fab. Ond galwodd angel yr arglwydd arno o'r nef, a dweud, Abraham, Abraham. Dywedodd yntau, dyma fi, a dywedodd, paid ag osod y law ar y bachgen, na gwneud dim iddo, oherwydd gwn yn awr dy fod yn ofni Duw, gan nad wyt wedi gwrthod rhoi dy fab, dy unig fab i mi. Cododd Abraham ei olwg ac edrych, a dyna lle roedd hwrdd y tu ôl iddo, wedi ei ddal gerfydd ei gyrn mewn drysni. Aeth Abraham y chymryd yr hwrdd a'i offrymu yn y boeth roffrwm yn lle i fab. Ac enwodd Abraham y lle hwn, yr arglwydd sy'n darparu. Fel y dywedir hyd heddiw, ar fynydd yr arglwydd bydd ar peryr. Galwodd angel yr arglwydd eilwaith o'r nef ar Abraham a dweud, Tyngais i mi fy hun, bydd yr arglwydd, oherwydd i ti wneud hyn, heb wrthod rhoi dy fab, dy unig fab, bendithiaf di yn fawr, ac lamlhau dy ddisgynyddion yn ddirfawr, fel ser y nefoedd, ac fel y tywod ar lan y môr. Bydd dy ddisgynyddion yn meddiannu perth ei gelynion, a thrwyddynt bendithu'r holl genhedloedd y ddaear. Am i ti i fyddhau i'm llais. Yna dychwelodd Abram at ei glanciau, ac eithant gyda'i gilydd i Berseba, ac arhosodd ar Abraham yn Berseba. Gwych, diolch yn fawr iawn. Diolch Ros. Os ydych chi bod yn dilyn hwnna efo'ch Beiblau, cadwch eich Beiblau ar agor, achos fyddwn ni'n edrych arno fo wedyn. Cyn i ni droi ac i edrych yn fwy manwl ar y darn yna, da ni'n mynd i addoli Duw gyda'n gilydd trwy ganu dwy emyn, trwy ganu dwy gan. Yr un cynta, rwy'n chwennu'ch gweld ei degwch ef. Cwestiwn i'r plant, pwy da ni isio gweld? Right, mae'r emyn yma'n sôn am dwi'n chwennu'ch gweld i degwch o. Dwi eisiau gweld rhywun. Da ni eisiau gweld rhywun yma heddiw. A rwan dwi'n gwybod, da chi'n gwybod na nid fi, dio. Okay. Da chi'n di dod yma i weld fi. Pwy da ni di dod yma i weld, da chi'n meddwl? Ania. Duw, da iawn. Ac yn arbennig Iesu Grist. Yeah, so mae'n weddi, a da ni'n deud bod ni eisiau gweld Iesu Grist. Ac mae hon ar dôn newydd, tôn mae Aled wedi i'w chyfansoddi. Nathon ni ganu hi yn y gynhadledd. Ac wedyn, da ni'n mynd i ganu diolch am y groes. Achos da ni'n gwybod na dyna sut ydyn ni'n gweld Iesu Grist. Dyna'r unig ffordd yr ydyn ni'n medru deall beth mae Iesu Grist wedi wneud ar y ddeiar yma. Felly gewch ni godi, gewch ni addoli Duw gyda'n gilydd. Eich gweld ei degwch ef, sy'ch popeth is yr chod. Na welodd lluoedd nefoedd bir, gyffeli bydd orioed. Efe yw ffynod fawr pob dawn, gwraedd holl o goniant dyn, a'r hiw drysorau fel y môr, ac iddiwyd ynddo'i hun.
Gwybod na dyna'r unig ffordd dyn ni'n medru dod ata ti. Dyn ni'n gwybod na dyna'r unig obeth sydd ganddo ni. Dyn ni'n edrych yn ôl mewn hanes a dyn ni'n gweld o Dduw fod ti wedi rhoi Iesu farw trosto ni. A mae hwnna'n llenwi ni efo gobeth wrth i ni rwan ddod at dy air di. A byddi di yn siarad gyda ni trwy dy air. Ac y byddi di'n bendithio ni. O, helpa ni rwan, please. Helpa ni i gael rhywbeth allan o'r darn yma. O'r hynna i'r ieuenga, dyn ni'n gweddio. A dyn ni'n gweddio nid oherwydd bod ni'n special, ond oherwydd bod Iesu Grist yn special. Amen. Wel, os gennych chi'ch Beiblau, trowch i Genesis 22. Okay, trowch i Genesis 22, fydd o'n lot fawr iawn o help. Achos da ni'n mynd i fynd trwy yr hanes bore yma. Mae'n hanes rhyfeddol, mae'n stori, mae'n dipyn o masterpiece o stori, really, nid i, y ffordd mae wedi cael ei roi at ei gilydd, ond dwi yn gweddio y bydd o yn gymorth mawr i ni y bore yma. So wrth i mi baratoi, dwi wedi bod yn dod yn ôl at yr un pwynt yma, yr un cwestiwn mawr ydw i eisiau gofyn i chi. Sut ydych chi'n gwneud yn ysbrydol bore yma? Sut ydych chi'n gwneud yn ysbrydol bore yma? Mae'n gwestiwn sy'n bod yn dod yn ôl i mi wrth i mi baratoi ac wrth i mi edrych ar y darn, mae fel se Duw wedi bod yn dweud, Steff, sut wyt ti'n gwneud yn ysbrydol? Mae'n gwestiwn pwysig iawn, a dwi wir yn credu fod Duw am i bob un ohono ni feddwl amdan hyn bore yma. O'r hynna ohono ni fel o'n i'n deud at y ienga, os ydych chi'n blant, mae hwn i chi hefyd. Mae'n gwestiwn pwysig. Sut ydyn ni'n gwneud yn ysbrydol yn bore yma? Nid jyst sut ydyn ni'n gwneud o ran yn iechyd corfforol, nid sut ydyn ni'n gwneud o ran sut ydyn ni'n teimlo, yn emosiynol, ond yn ysbrydol, pan dyn ni'n meddwl am Dduw, a pan dyn ni'n meddwl am pethau Duw, sut ydyn ni yn ei wneud?
Rwan ta, mae yna wahanol ffyrdd o ateb. Alla bod rhai chi'n deud, wel, dwi'm yn gwybod. Dwi'm yn gwybod yn ysbrydol sut ydw i'n neud. Mae Duw i weld yn bell i ffwrdd. Dwi'm yn siŵr o gwbl. Mae hwnna yn ateb iawn, a dwi'n gweddio y bydd bore yma'n help i chi. Ond efallai ni sydd yn Gristnogion, ac efallai, dwi eisiau chi feddwl chdi bach am y stori plant, a ydych chi'n meddwl am y stori plant a'r darlun yna o Monopoly, a dyn ni'n mynd o gwmpas, a dwi'n siŵr bod chi gyd wedi gweld, pan ydych chi'n chwarae Monopoly, mae yna rei pobl, maen nhw'n ofalus iawn, a dyn nhw ddim yn hoffi prynu lot. So wedyn mae yna berson arall, a'r person yma sydd fel arfer yn ennill, maen nhw'n mynd o gwmpas a maen nhw jyst yn gwario'u arian. Maen nhw jyst yn gwario'u arian a prynu pob dim yn y gêm. Ac yn ysbrydol, os da ni'n byw yn bywydau, ydyn ni fel yna fo Duw? Ydyn ni'n byw yn bywyd bob dydd a da ni jyst yn rhoi y cyfan i Dduw? Pob dim, pob munud. Yn holl nerth ni, y cyfan. Ydyn ni fel yna? Sut ydyn ni'n gwneud yn ysbrydol? Sut mae hi arno chi? Rwan ta, ni'n gwybod, wrth i mi feddwl am y cwestiwn yma, y peth cyntaf wrth i'n meddwl i oedd, hold on, ydy hwn yn gwestiwn teg? Ydy hwn yn gwestiwn teg? Achos dwi'n bechadur. Ydy o'n deg i Dduw, neu unrhyw un arall, ofyn y cwestiwn yma i fi? Hynny ydy, dwi'n gwybod mod i'n methu. Dwi'n gwybod yn naturiol mod i ddim yn mynd i fod yn briliant yn ysbrydol. Wel, dwi jyst eisiau darllen y darn i chi o Salm 26. Salm 26, a jyst yr chydig o adnodau cyntaf. Dafydd sydd yn fama, rwan oedd Dafydd, ni'n gwybod, yn Gristion, cyn i Iesu Grist gael ei enid, yn gwybod ond oedd o'n amlwg yn gweld ymlaen. A dyma beth mae Dafydd yn sgwennu fel emyn i bobl Dduw fedru dweud. Barna fi o arglwydd, oherwydd rhodiais yn gywir, ac ymddiried yn yr arglwydd heb ballu. Chwilia fi, arglwydd, a phrofa fi, rho brawf ar fy nghalon a meddwl, oherwydd y mae dy ffyddlondeb o flaen fy llygaid, ac yr wyf yn rhodio yn dy wirionedd. Ni fi'm yn eistedd gyda rhai diwerth nac yn cyfeillachu gyda rhagrithwyr, yr wyf yn casau cwmni y rhai drwg, ac nid wyf yn eistedd gyda'r drygionus. Gylchaf fy nwylo am fy mod yn ddieog, ac am gylchaf dy allor o arglwydd a chanu'n uchel mewn diolchgarwch ac adrodd dy holl ryfeddodau. Chi'n gweld, fod Dafydd yn bechadur, oedd o'n medru edrych ac oedd o'n medru gweld yn ei fywyd olion o waith Duw. Ac oedd o yn byw mewn ffordd arbennig. A felly, da ni methu just cymryd y cop-out yna o ddweud, wel, dwi'n bechadur, so does dim ots sut ydw i'n gwneud yn ysbrydol. Dwi yn mynd i fethu, a mae Duw yn gwybod hwnna, a felly does dim ots. Da ni methu cymryd hynny, achos mae'r Beibl yn llawn a fyddwn ni'n gweld mewn munud. Fod Duw yn poeni sut ydyn ni yn byw yn bywydau. A dwi'n gweddio bydd yr hanes yma yn help i chi. Mae'n sicr dwi wedi ffeindio fo'n help mawr iawn. Mae wedi bod yn rhyw fath o linyn mesur. Rwan yn yr wythnosau diwethaf yma, dwi wedi bod yn gweithio yn yr ardd. Ac un o'r pethau dwi wedi bod yn neud ydy trio gwneud border efo brics. A dwi'n gwybod os ydych chi erioed wedi gwneud rhywbeth fel la, ond un peth, os ydych chi'n mynd fricsan wrth fricsan yn gosod o mewn sement, yn sydyn iawn, ydych chi'n neud o, ydych chi'n edrych i lawr, ydych chi'n codi fyny, ydych chi'n edrych yn ôl, a ydych chi'n sylwi fod y brics wedi mynd yn gam i gyd, a mae gennych chi forder sydd dros y lle i gyd. Be ydych chi angen ydy llinell fesur. Ydych chi angen y llinyn yna o un pwynt, reit i'r pwynt nesaf, a ydych chi'n medru dilyn hwnna, a ydych chi'n medru gweld, oce, mae hwnna'n syth. Wel, dwi eisiau'r stori yma'r hanes yma fod falle, fel hynna'n bywyd ni. Fel rhyw fath o linyn mesur
i ni gael cymharu yn bywyd ni, a sut da ni'n gwneud yn ysbrydol efo hwn, efo Abraham. A mae wastad yn gret medru edrych ar rhywun, dydy. Medru edrych ar berson, medru cymharu'n hunain efo person. Felly gadewch i ni edrych ar Abraham yn y benod yma. Wel, mae Duw yn delio gyda y dyn yma. Mae o'n yn hanes, fel ydy'n dweud, rhyfeddol, a dyn ni'n cael rhyw fath o bird's eye view o beth sydd yn digwydd yn fama. Dyn ni'n gwybod enghraifft yn adnod 1, mae'n deud, wedi'r pethau hyn rhoddodd Duw brawf ar Abraham. Rwan, dydy Abraham ddim yn gwybod bod o'n brawf yn adi ar y pryd. So, dyn ni fel sy'n ni'n kind of edrych ar Abraham ei hun a gweld sut mae Abraham yn delio gyda yr peth anodd yma Duw yn gofyn iddo fo i wneud. A dyn ni'n gweld yn adnod 2 fod Duw yn gofyn iddo wneud rhywbeth shocking, rhywbeth ofnadwy. Abraham, meddai Duw wrtho, ac atebodd yna, yntai, dyma fi. Yna dywedodd, cymer dy fab, dy unig fab Isaac, sy'n annwyl gennyt, a dos i wlad Moreia, ac offryma ef yno yn boeth offrwm ar y mynydd a ddangosaf i ti. Jyst i rydych bach o gefndir, mi roedd Abram wedi cael ei ddewis gan Dduw, ac oedd o wedi cael ei ddewis i fod yn dad y genedl Iddewig. Doedd, ac oedd o wedi cael yr addewidion rhyfeddol yma, y bydde fo'n cael mab, ac os ydych chi'n gwybod yr hanes, oedd o'n hen iawn, Sara i'w wraig, oedd hi'n bron yn 100 oed, a doedd yna ddim mab wedi dod, ac wedyn dyma'r mab yn cyrraedd, Isaac. Ac Isaac oedd yr unig fab. A felly, dyn ni'n gwybod fod Abraham yn caru y mab yma yn rhyfeddol. Ond mae Duw yn rhoi y gorchymyn ofnadwy yma iddo fo. Cer ac a bertha dy fab. Cer a cymra dy fab a'i ladd o fel aberth dros dy fi. A mae yn hollol glir yn dydy. Dych chi'n gweld, fedrith Abraham ddim rhyw fath o fel oedd Duw actually'n golygu hyn, achos 2 gwaith mae'n deud. Cymer dy fab, dy unig fab, Isaac, sy'n annwyl gennyt, mae'n deud lle i fynd a mae'n deud sut. Mae'r gorchymyn yn hollol glir yn fanna i Abraham. A dyn ni'n dychmygu sut oedd Abraham yn teimlo. Fydden ni'n gwybod, mae lot ohono ni ma'n rieni yn cariad at yn plant. A fydden ni'n gwybod pa mor anodd fydde fo i Abraham wneud hynny. Fydden ni hefyd yn gwybod am ni fod gen Abraham gydwybod, a fod o rhywsut yn gwybod di hyn, beth ydy hyn, di hyn yn iawn, mae'n rhywbeth yn od yn fama, rhywbeth yn anghywir yn fama. A dyn ni'n gwybod fod Abraham, oedd o wedi cael addewid gan Dduw, y bydde fo'n cael mab ac y bydde yna genedl fawr yn dod ohono fo. A felly, allwch chi jyst dychmygwch am munud bach sut oedd Abraham yn teimlo wrth i Dduw ddeud hyn wrtho fo. Ac oedd gennym fo ddewis, gallith o ufuddhau i Dduw, neu gallai fo fynd ac anwybyddu Duw. A dyn ni'n gweld yn adnod 3 beth mae Abraham yn neud. Felly, cododd Abraham yn fore, yn syth. A mae'n rhaid bod hyn yn hollol horrible i Abraham. Dyn ni'n plotio trwy'r hanes, a dych chi'n gweld 3 diwrnod oedd yn rhaid iddo fo deithio. So mae'n teithio efo Isaac i fab 3 diwrnod. A dych chi'n meddwl am yr holl adegau yna wrth gerdded ar hyd y ffordd fydde Abraham di edrych ar Isaac a di meddwl beth sydd yn digwydd, be dwi'n neud yn fama. Fydde fo'n dredio, fydde fo'n edrych, mae'n sôn yma bod o'n gweld y lle o bell off, a fydde fo yn y teimlad na'n i stumog o, meddwl be ar y wyneb ddeiar sydd yn digwydd. Mae'n gadael y gweision. Mae Abraham yn cael gymaint o adegau lle gallai fo droi yn ôl a gallai fo beidio gwneud hyn. Dych chi'n gweld y ffordd yma Isaac yn siarad gyda fo, fy nhad,
Atebodd ynta, I fy mab, ac medda Isaac, dyma'r tân a'r coed ond ble mae oen y poeth offrwm. Oedd Isaac yn gwybod bod nhw'n mynd i aberthu. Oedd Isaac rwan yn dechrau gwybod, hold on, mae yna rhywbeth yn mynd ymlaen yn fama. A ydych chi'n meddwl y boen ofnadwy fyddai'n nghalon Abraham yn fama. Oedd o rili ddim eisiau gwneud hyn. Ond mae e'n parhau ar y llwybr, mae e'n parhau i ddilyn Duw. Mae e am wneud yr hyn yma Duw yn ei wneud. Ac wedyn mae'r hanes, mae'n kind of dod ydi, a mae e fel sef o yn dod i ryw ffocws mawr yn yr adnodau 7, 8, 9 a 10, a maen nhw'n cyrraedd y pwynt yna. A beth mae Abraham yn ei wneud, mae'n adeiladu allor, mae'n trefnu y coed, mae'n rhwymo i fab, mae'n rhoi do ar ben y coed, mae'n estyn y gyllell allan. A ydych chi'n dychmygu pa mor horrible, pa mor anodd oedd hynny i Abraham. Ac eto, mae'n gwrando ar Dduw. Ac wedyn, da ni'n cael y llais yn dod. Mae'r llais yn dod. Abraham, Abraham. A da ni'n gwybod fod Abraham wedi pasio'r prawf. Doedd o ddim yn ymwybodol fod o'n brawf yn agoedd, ond oedd Duw wastad, a da ni yn gwybod mae prawf oedd o. Wrth gwrs oedd Duw ddim am i Abraham ladd Isaac. Ond da ni'n gweld yn adnod 12, paid a gosod y law ar y bachgen, na gwneud dim iddo, herwydd gwn yn awr dy fod yn ofni Duw, gan nad wyt wedi gwrthod rhoi dy fab, dy unig fab i mi. Mae o wedi profi bod ei ffydd o, ei gariad o, yn real. Mae o'n ofni Duw, mae o'n parchu Duw. Mae o wedi dilyn Duw yn llwyr. A dwi'n siŵr y byddech chi a fi yn hoffi bod yr un peth y bore yma. Hynny o'n i'n gofyn sut da ni'n gwneud yn ysbrydol. A dwi'n siŵr sy'n ni'n hoffi bod fel Abraham. Bob dim yn bywyd ni. Neu pan mae Duw yn siarad efo ni, sy'n ni'n hoffi medru dilyn Duw ym mhob dim yn bydden. Felly gadewch i ni drio deall beth oedd yn arbennig am Abraham. Be oedd yn mynd ymlaen yn ei ben o yn fanna i adal iddo fo fedru dilyn Duw yn y fath ffordd mewn sefyllfa mor anodd. A felly, da ni'n gweld yn gychwyn efo, fel mae Abraham, pan mae Duw yn ei alw fo, mae Abraham yn deud yn adnod 2, dyma fi. Mae Abraham mewn sefyllfa o berthynas gyda Duw. Mae Duw wedi delio efo fo o'r blaen. Mae Abraham yn adnabod Duw. Sylwch ar, mae yna 2 adnod i fyny fama rwan. Dywedodd yr arglwydd wrth Abraham, dos wrth wlad ac oddi wrth dy dylwyth wrth deulu'r wlad a ddangosaf i ti. Gwnaf di yn genedl fawr a bendithiaf di. Mawrygaf dy enw a byddi'n fendith. Hynny, mae Abraham wedi profi rhywbeth o Dduw yn delio mewn gras efo fo o blaen. Mae'n gwybod fod Duw yn Dduw da. Genesis 18, yna dywedodd yr arglwydd dof yn ôl atat yn sicr yn hymor y gwanwyn a chaiff Sara dy wraig fab. Mae hynna pan maen nhw'n 100 oed. So mae Abraham yn gwybod rhywbeth am Dduw. A felly pan mae Duw yn galw Abraham, mae Abraham yn deud, dyma fi. Dyma fi. A felly mae Abraham yn trystio Duw yn llwyr. Rwan dydy o ddim yn deall beth sydd yn mynd ymlaen. Ond mae hynna'n oce. Mae Abraham fel sefo yn trio wneud y sums i fyny os hoffech chi. Sylwch ar yr adnod nesaf, adnodau yn Hebreaid 11, Hebreaid 11 ac adnodau 17, 19. Da ni'n cael rhyw fath o help yn fama gan Dduw i ni ddeall be oedd yn mynd ymlaen ym mhen Abraham. Trwy ffydd, pan osodwyd prawf arno, roffrymodd Abraham Isaac. Yr oedd yr hwn oedd wedi croesawu'r addewidion yn barod i offrymu ei unig fab. Bod Duw wedi dweud wrtho trwy Isaac y gelwyr dy ddisgynyddion, o blegyd barnodd y gallai Duw ei godi hyd yn oed oddi wrth y meirw, ac oddi wrth y meirw yn wir a siarad yn ffigyrol,
y cafodd ef yn ei ôl. So mae Abram bron wedi wneud y syms yn ei ben a wedi deud, wel, Isaac, mae Isaac mor bwysig i fi, dwi'n ei garu fo, ond dwi'n caru Duw yn fwy, dwi'n ei drystio fo, dwi'n gwybod os fydd Isaac yn cael ei ladd, yna mi fydd Duw rhywsut yn dod â Isaac yn ôl yn fyw. Doedd o'n deall, oedd y sefyllfa'n horrible, ond oedd genny fo y cariad yma tuag at Dduw, ac oedd o'n trystio, oedd genny fo ffydd. A dych chi'n gweld hwnna yn yr hanes. Sylwch yr adnod 4. Mae'n deud wrth y gweision, wrth y llanciau, arhoswch wi yma gyda'r asyn, mi a finnau a'r bachgen draw ac addoli, ac yna dychwelwn ato. Hynny ydy, diolch yn deud, dwi'n mynd i ddod yn ôl yn hun, mae'n deud mae'r ddau ohonan ni'n mynd yn ddod yn ôl. So mae Abraham yn trystio Duw yn llwyr. A dyn ni'n gweld yr dialog ungol yna rhwng Abraham ag Isaac. Lle mae Isaac yn gofyn, lle mae'r oen? A beth mae Abraham yn deud, Duw ei hun fydd yn darparu oen y poeth offrwm fy mab. Yn fanna mae Abraham mae'n trystio Duw. Mae'n deud, dwi'n trystio Duw. Dwi'n mynd i ddilyn Duw. Mae'n caru Duw hyd yn oed yn fwy nac Isaac. So yma mae'n ddyn, mae Duw wedi dod ato fo, mae Duw wedi agor llygyd y dyn yma, Abraham. Mae wedi rhoi yr addewidion. Mae Abraham yn caru Duw, mae wedi profi'r cariad real yma. Mae o'n dangos i ffordd allan mewn ffydd yn ei fywyd a mae o'n ufuddhau. Mae'r ffydd yn cael ei ddangos i fod yn real. Sylwch ar yr adnod yna, adnod 2. Abraham, medde Duw, a mae Abraham yn deud, dyma fi, dwi'n dy ddilyn di. A dyn ni'n gweld fod yn cael ei brofi i fod yn real. Nid jyst geiriau di hwnna i Abraham, mae o'n neud o go iawn. A wedyn, dyn ni'n cyrraedd adnod 15. A mae y peth rhyfeddol yma'n digwydd. Na i ddarllen o. Galwodd angel yr arglwydd eilwaith o'r neb ar Abraham a dweud, tyngais i mi fy hun, medd yr arglwydd, oherwydd i ti wneud hyn, heb wrthod rhoi dy fab, dy unig fab, bendithiaf di yn fawr, ac amlhau dy ddisgynyddion yn ddirfawr. Fel ser yn efoedd ac fel y tywod ar lan y môr, bydd y ddisgynyddion yn meddiannu pyrth ei gelynion a thrwyddynt bendithu'r holl genhedloedd y ddeiar am i ti ufuddhau i'n llais i. Mae Duw yn gwobrwyo Abraham oherwydd beth mae wedi wneud. Rwy'n teimlo bod hwnna'n swnio chdi bach yn od i ni, achos da ni'n gwybod, da ni'n derbyn pob dim trwy ras. Ja, da ni'n cael yn hamro ers bod ni wedi bod yn ifanc, hynny di trwy ras mae Duw yn delio efo ni, da ni ddim yn heiddi dim byd o gwbl. Ac eto'n fama, mae'r ffaith bod Abraham wedi gweithredu, mae Duw yn deud, dwi'n mynd i fendithio ti. Wel, ydy Duw yn gwobrwyo Abraham oherwydd ei ffydd? Wel, yr ateb ydy a na di. Nid gweithredoedd Abraham ei hun sydd mewn ffordd yn fforsio Duw yn fama. Da ni'n gwybod fod Abraham yn bechadur yr un fath ac da ni'n bechadur. Ond oedd y gweithredoedd yn dangos bod ffydd Abraham yn real, fel oedd Effesied, fel oedd Hebreed yn ei dweud. Oedd o'n dangos mae Duw oedd o'n ei garu. So sbiwch ar y sgrin yn fama rwan. Da ni'n gweld fod ffydd a cariad Abraham yn real. Ac felly mae o'n ufuddhau. Mae ffydd a'i gariad o'n real, a felly mae o'n ufuddhau. A mae Duw yn gweld hyn, a felly mae o'n rhoi dy fendith i Abraham. Mae'r ffaith bod o wedi ufuddhau yn ofnadwy o bwysig. So gadewch i ni ddod nôl i'r cwestiwn yna nes i ofyn ar y cychwyn. Sut mae hi arnoch chi a fi yn ysbrydol bore yma?
Sut mae'n ufuddod ni? Sut mae'n ufuddod ni? Hynny di, os da ni'n meddwl am yn bywyd ni o ddydd i ddydd a beth da ni'n neud, a da ni'n meddwl am beth mae Duw yn ei ofyn genddo ni, yda ni yn ufuddhau. Mae o'n hollol glir yma ma'n dydan. Oedd Abraham, oedd Duw wedi datguddio ei hun i Abraham. A mae da ni yn profesu bod Duw wedi siarad gyda ni. Os da ni'n galw'n hynna'n yn Gristnogion, da ni'n deud mae Duw wedi siarad efo ni. Mae Duw wedi agor yn llygyd ni. Oedd Duw wedi gweithio y mywyd Abraham. A da ni'n deud yn dydan bod Duw wedi gweithio yn bywyd ni. Da ni'n dweud yn bod ni'n mynd i dderbyn iachawdwriaeth. Hynny ydi, da ni'n gwybod fod Duw yn gaddo, mae o'n mynd i fendithio y Cristion yn rhyfeddol. Ond oedd o'n bendithio Abraham oherwydd fod na elfen o ufuddhau. Ni mlaen i'r sgrin nesaf. Os da ni'n dweud bod yn ffydd a'n cariad ni yn real, yna mi ddylen ni fod yn ufuddhau i Dduw. Mi ddylen ni fod yn ufuddhau i Dduw. A mi ddyla hwnna gael effaith ar ein bywyd ni. Dych chi'n gweld oedd ffydd Abraham yn real, ac oedd o'n dangos ei hun allan. Fedrwn ni weld o yn ei fywyd o. Y peth mwyaf horrible, y peth mwyaf ofnadwy nath Duw ofyn iddo fo wneud, mi ddaru fo wneud o, mi ddaru fo ddilyn drwadd. Beth amdano ni? Beth amdano yn amser tawel ni? Mae Duw yn gofyn i ni dreulio amser gyda fo. Mae Duw yn gofyn i ni i weddio. Mae Duw yn gofyn i ni roi y cyfan iddo fo, all in, fel y Monopoly na. Pob dim iddo fo. Pob gweithred, pan da ni'n codi yn y bore. Sut mae hi arna ni? Chwch mi ddarllen adnodau i chi, ac nath yr adnodau yma'n yn sobri fi Iago pennod 2. Iago pennod 2. Dwi'n meddwl bod ni'n medru deall yr adnodau yma rwan, o weld y mywyd Abraham be oedd yn mynd ymlaen. Adnod 21. Ond nid trwy ei weithredoedd y cyfiawnhawyd Abraham ein tad, pan offrymodd ef Eisac ei fab ar yr allor. Y mae'n eglur i ti, mae cydweithio a'i weithredoedd yr oedd ei ffydd, ac mae trwy'r gweithredoedd y cafodd ei ffydd ei mynegu'n berffaith. Felly cyflawnwyd yr ysgrythyrau sydd yn dweud, credodd Abram yn Nuw, ac fe'i cyfriddwyd iddo yn gyfiawndwyr, a galwyd ef yn gyfaill Duw. Fe welwch felly mai trwy weithredoedd yma rhywun yn cael ei gyfiawnhau, ac nid trwy ffydd yn unig. Mae hyn mor bwysig. Beth mae Iago'n deud fanna di, mae ffydd yn arwain at weithredoedd, mae ffydd yn newid ni. A mae hwn yn sialens masif. Dyle fod yn sialens anferth i ni bore yma. Dyle bod yn bywyd ni rhywsut yn dangos bod gyda ni ffydd yn Nuw. Dyle bod yn amser ni, dyle bod rhywun yn medru edrych ar yn bywyd ni, fel y bird's eye view ma Abraham, ac yn deud, wel ie, dwi'n gweld yn fanna, mae'r person yna, mae'n treulio gymaint o amser yn meddwl am bethau Duw, ac yn darllen ei Feibl ac yn y blaen. Yna mae'n amlwg, mae weithredoedd yn dangos i ffydd o. Mae o'n ufudd, hyd yn oed yn y pethau anodd yna. Mae gen efo gariad, mae o'n fodlon a berthu. Da ni'n gweld yn Rhufeinied adnod 12. Ydy'r adnod yma i fyny? Dwi'n yn siŵr os nes i roed yr adnod yma i fyny. Na di, oce. Rhufeinied 12, lle mae Paul yn sôn am beth ydy bywyd y Cristion. Am hynny rwyf yn ymbil arnoch gyfeillion ar sail tosturiaethau Duw, i'ch offrymu eich hunain yn aberth, byw, sanctaidd a derbyniol
gan ddiw. Felly rhowch chi addoliad ysbrydol. Dych chi'n gwybod mae trwy y Testament Newydd, da ni fod i fod yn bobl sydd yn aberthu. Da ni fod yn bobl sydd fod yn gweithredu. A mae hwn yn beryg anferth i ni, pobl Efengylaidd. Oherwydd, da ni'n gwybod y ddiwinyddiaeth. Da ni'n medru dweud, dwi'n gwybod bod fi wedi cael fy achub trwy Iesu Grist farw ar y groes. Ac felly, yn naturiol, oherwydd bod yn calonna ni'n bechadurus, da ni'n meddwl am y darlun o'r brics yn eto, da ni'n naturiol yn mynd off. A da ni'n medru mynd, wel ie, mae Iesu wedi marw dros fi, felly does na ddim ots sut ydw i yn byw. So ni byth yn dweud hynna. Ond mae'r Efengyl yn medru troi mewn i comfort blanket i ni. Lle da ni'n medru dweud, wel ie, dwi wedi fy achub, ga i wneud beth bynnag dwi isio, cyn belled y bod fi yn aros o fewn rhyw reole yn y byd yma. Hynny di, fedra i'n gwneud pechodau mawr, ond cyn belled y bod fi yn aros mewn rhyw fath o rhyw fath o fywyd parchus, yna dwi'n iawn, achos dwi'n gwybod pan dwi'n marw, mae Iesu yn yn achub i. Da ni'n medru gweld yr Efengyl fel yna. Ond dych chi'n gweld, nid dyna ydy yr Efengyl. Achos par o sgidiau ydy'r Efengyl. I ni weithredu. Da ni ddim bod i just deud, wel, oce, dwi wedi cael yn achub rwan, dyna ni, dwi'n cael gwneud beth dwi isio. Beth ydy'r Efengyl ydy, oherwydd bod fi wedi cael yn achub, dwi'n rhoi yn mywyd i gyd i Dduw rwan, ac felly dwi'n gwneud pob dim ei les o, ac erddo fo, a dwi'n rhoi y cyfan sydd gen fi iddo fo. Dyna beth nath Abraham wneud. A mae Iago yn edrych nôl yn fo, a Hebreaid yn edrych nôl ar Abraham a deud, sylwch, dyna oedd be oedd o'n ddeud, dyma fi, dyna be nath o, a dyma Duw ni fendithio fo. A mae eisiau ni wylio bod ni'n mynd deud, wel, da ni'n credu'n Iesu Grist, ond actually, da ni'n byw yn bywydau i ni'n hunan, a wedyn deud bod Duw yn mynd i fendithio ni. Dych chi'n gweld y rhybudd sydd yma. Mae o mor bwysig. Fedrwn ni ddim cario ymlaen yn pechod. Rwan, dwi ddim yn gwybod beth sy'n mynd ymlaen yn eich bywydau chi. Dwi yn gwybod beth sy'n mynd ymlaen yn y mywyd i. Mae hwn yn sobri fi. Achos dwi'n meddwl ddigon difrifol am bechod. Achos beth mae'r Beibl yn ddeud ydy, yn y diwedd, dwi'n gwybod bod ni'n stryglo efo pechod, a fyddwn ni byth yn berffaith, ond beth mae'r Beibl yn deud ydy, mi fydd yn ffydd ni yn fforsio ni newid. Fydd o'n dangos yn bywyd ni. Doedd Abraham ddim isio berthu Isaac, ond mi nath o, achos oedd o'n gwybod bod Duw yn fwy. Oedd o'n caru Duw yn fwy. A dych chi'n gweld yn bywyd ni, mae rhaid i ni feddwl, wel, pwy da ni'n caru fwy? A mae o'n rybudd mawr yma. Nid be da ni'n ddeud yn unig sydd yn bwysig. Mae rhaid iddo fo weithio i ffordd allan yn bywyd ni. Ac felly os oes rhywbeth yn eich bywyd chi, a dych chi wedi bod yn stryglo efo, nella bod chi ddim hyd yn oed wedi bod yn meddwl am Dduw lot yn ddiweddar. Dwi'n gobeithio bod hwn yn mynd i'ch sobri chi, mae wedi'n sobri fi i feddwl, yda ni actually yn byw yr hyn da ni'n ddeud. Achos os na yda ni, ydy'n ffydd ni'n real o gwbl. Oedd ffydd Abraham yn real, ydy'n ffydd ni yn real. Wel, ai dyma lle dwi'n gorffen. Ac i ryw raddau, dyna ydy'n peth o'n i'n teimlo Duw rili isio i ni feddwl amdano fo bore yma. Ond eto, mae yna rhywbeth arall yma. Mae yna anogaeth, a dwi eisiau gorffen efo'r anogaeth yma. Pam ar y wyneb ddaear fod Duw wedi gofyn i Abraham wneud hyn? Os ydych chi wedi meddwl am hynna? Dwi'n aml yn meddwl, chydig bach y weird, dwi'n meddwl am bethau, dwi'n meddwl, pam nath Duw ofyn i Abraham wneud hyn?
Hynny, oedd Duw yn rhyw fath o meglymeniad lle oedd o just mor ansicr oedd o'i hun i fod o isio Abraham i waddoli fo, a'i dyna sy'n mynd ymlaen yma. Ydy Duw yn jealous o Isaac? Wel na, beth sydd yn digwydd yma ydy mae Duw yn caru Abraham. Ac yn y prawf, mae Abraham yn cael ei newid. Mae Abraham bron yn cael ei achub yn y prawf. Achos ydych chi'n gweld y peryg mawr i Abraham oedd o wedi bod am 100 mlynedd, oedd o wedi bod yn gobeithio am y mab yma, oedd o wedi bod yn cael yr addewidion, dyna oedd o wir isio fo'i holl galon. A felly peryg mawr iddo fo oedd mae Isaac oedd yn dod yn dduw yn ei fywyd o. Y peryg mawr i Abraham oedd bydde fo'n caru Isaac yn fwy na Duw. Bydde fo'n ei obeithio na i gyd yn Isaac a nid yn Nuw. Y peryg mawr i Abraham fama oedd bydde fo'n methu y prawf yma, ond oedd Duw yn gwybod. A da chi'n medru ddychmygu fel hen ŵr Abraham yn marw, a pe bai o wedi methu, bydde fo'n dod at Dduw, cyfiawn, creawdwr yr holl fyd. A fydde fo flaen Duw. Pa help fydde Isaac i Abraham yn fanna? Hynny beth oedd Abraham angen oedd Duw. Oedd achubwr. A mae Duw fama yn mewn ffordd yn fforsio Abraham a mae'r ffydd ma'n gweithio i ffordd allan y mywyd Abraham i'r fath ffordd fel bod Abraham yn gweld, Duw ydw isio. Duw ydy'n achubwr i. Duw sydd yn dod gyntaf. A felly mae Duw yn gwneud y gwaith rhyfeddol yma y mywyd Abraham. Rwan dych chi a fi yma heddiw. Da ni wedi clywed geiriau caled y bore yma. Geiriau ddyle yn sobri ni. Ella bod chi'n teimlo yn fethiant. Ella bod ni'n teimlo, dwi di methu. Dwi ddim fel Abraham. Dwi'n gwybod mod i'n rhy faterol. Dwi'n gwybod mod i ddim yn treulio digon amser gyda Duw mewn gweddi. Dwi'n gwybod bod fi'n darllen y Meibl fel y dylwn ni. Dwi'n gwybod bod fi ddim yn rhoi digon tuag at waith Duw. Dwi'n gwybod bod fi ddim yn caru pobl fel y dylwn ni. Dwi'n gwybod yr holl bethau yma. Ydych chi'n teimlo yn ofnadwy. Ond y gwir ydy mae Duw yn eich caru chi y bore yma. Dydy o ddim isio i chi fynd i ddistryw. Den ni yn bechaduriaid. Dyna di'r pwynt. Den ni yn bechaduriaid. Den ni yn methu. Ac efallai bod chi'n sylwi hwnna bore yma am y tro cynta. Ac os ydych chi, yna mae yn ofnadwy, ond nid dyna di'r diwedd. Neu alla bod chi'n gweld am y canfed tro bod chi'n teimlo mae'r ysbryd yn pwyntio rhywbeth allan yn eich bywyd chi. Ac mae yn deud, mae rhaid i ti ddelio efo hyn. Ai Duw sydd yn dod gynta yn dy fywyd di. A be mae Duw eisiau ni wneud ydy, mae Duw eisiau ni ddod nôl i'r addewid mawr yna mae o wedi rhoi i ni yn Iesu Grist. Bod Iesu Grist wedi marw drost yn pechodau ni. Tyda ni ddim yn ddigon da yn hun. Nid yn gweithredoedd ni sydd yn hachub ni. Mae Iesu wedi cymryd yn pechod ni ar y groes. Dych chi'n credu hynna? Sylwch ar yr hanes yma. Mae'r hanes yma yn dripio efo yr Efengil. Nathach chi sylwi, lle mae'r hanes yma'n digwydd? Lle mae Isaac yn cael ei aberthu? Yn Moreia, lle oedd fanna? Jerusalem. Be ddigwyddodd chydig filoedd o flynyddoedd wedyn ar fryn fydde Abraham siŵr o fod wedi gweld? Calfaria. Hynny mae hyn yn digwydd yn lle nath Iesu Grist farw. Trosta ni. Dych chi'n gweld y manylion bach yna. Sut mae Abraham yn mynd? Beth mae yn mynd efo fo? Beth mae yn mynd arno fo? Asyn. Pwy arall ath ar asyn i y lle yna? Yr arglwydd Iesu Grist. Sylwch, beth mae Isaac, yr un sydd fod i farw, yn gorfod cario yn yr hanes? Mae yn cario pren. Pwy arall nath gario pren yn y lle yma? Iesu Grist.
Da ni'n gweld Isaac yn gorfod mynd i ben y bryn, a mae fel se Duw yn dweud wrthon ni'n yr hanes yma, ylwch, mae yna wers yma, ond mae yna wers fwy. Achos mae Iesu wedi mynd, a pan nath Iesu ben y bryn i gael ei aberthu, nath Duw ddim troi rownd a deud na, does dim rhaid i Iesu farw, dyma Iesu yn marw. Ar fynydd yr arglwydd fe ddarperir. Dyna beth nath Abraham alw'r lle yna, yr arglwydd sydd yn darparu. A da ni'n gweld yn fama, mae Duw wedi darparu yr aberth drosto ni. Ydan, da ni'n methu. Ydan, da ni ddim yn byw fel y dylen ni. Ond mae Duw wedi rhoi yr aberth yna. Os da chi'n teimlo bore yma bod chi wedi methu, da chi'n ymwybodol bod chi yn euog o flaen Duw, sbiwch ar Iesu Grist. Gofynnwch iddo fo i faddau chi. Gofynnwch iddo fo ddod mewn i'ch calon chi i newid chi. A da chi'n gweld wedyn, fyddwch chi yn cael y nerth rhyfeddol yma i fyw ac i newid. Da chi'n gweld nath Abraham gael yr addewid rhyfeddol yma a dyma fo'n dilyn Duw. Oedd o'n gweithio i ffordd allan yn ei fywyd. A dyna, dwi'n gorffen efo hyn, dyna ydy fel mae bywyd y Cristion. Mae gennym ni'r addewid rhyfeddol yma. Mae Crist wedi marw drosto ni. Ac felly, da ni'n credu yno fo, a da ni'n ei garu fo. Ac felly, da ni'n ei fyddhau iddo fo, a da ni eisiau rhoi pob dim iddo fo. Ac felly, yn ysbrydol, pan da chi'n gadael yma heddiw, rwan, a da chi'n meddwl, sut ydw i'n neud yn ysbrydol, dwi eisiau chi fynd, oce, iawn, dydw i ddim beth ddylwn ni, ond mae Iesu wedi marw trosto fi, a felly dwi'n mynd i wneud yn well. A mae'r ffydd mae o wedi rhoi i fi, mynd i roi nerth i fi fedru mynd yn well. Fedru newid. Hebreaid 12, a dwi'n gorffen efo hwn. Hebreaid 12. Di'r adnod i fyny, neu dwi ddim, ydy, lyflu. Rwch i ni fynd o'ma yn meddwl yr adnod yma. Mae Hebreaid 12 yn dod ar ôl Hebreaid 11, obviously. Lle mae Hebreaid 11, da ni bod yn sôn am ffydd, a dyna lle yr adnodau am Abraham. A mae'r awdur yn deud, sylwch pa mor ffantastig oedd Abraham, sylwch ar ei ffydd oedd ei ffydd o'n real, oedd o'n gweithredu. A wedyn, da ni'n cael yr adnodau yma. Am hynny, gan fod cymaint torf o dystion o'n cwmpas, gadewch i'n unau fwrw ymaith bob rhwystyr a'r pechod sy'n ein maglu mor hwydd, a rhedeg yr yrfa sydd o'n blaen heb ddiffygio. Byw bywyd i Dduw. All in. Mynd rownd y Monopoly bod just yn deud, dwi'n mynd i wneud bob dim, dwi'n mynd i wario pob dim, dwi'n mynd i wneud pob dim lles Duw. I fwy no. Dyna di mywyd i dwi di'n hachub yn llwyr. Sut da ni'n mynd i wneud hyn? Sut da ni'n mynd i redeg y ras yma? Gan gadw ein golwg ar Iesu. Awdur a pherffeithydd ffydd. Mwyn y llawenydd oedd ei flaen fe, oedd efodd ef y groes heb ddiffygio gan ddiystyru gwarth, ac mae wedi eistedd ar ddeheulaw gorseddfaint Duw. Da ni'n edrych i Iesu. Da ni'n edrych i Iesu. Gewch ni weddio. Arglwydd Dduw, diolch am dy air di. Dy air di ddim wastad yn hawdd i ni. Da ni'n gwybod fod o'n pwyntio pethau allan yn bywyd ni. Mae gennym ni gwylydd ohonyn nhw. Da ni'n gwybod bod o'n pwyntio pethau allan yn bywyd ni. Da ni ddim yn hoffi. Ond o arglwydd Dduw Dad, da ni'n diolch bod y air di yn fyw trwy'r ysbryd glân. A da ni'n diolch, dwi'n diolch os di'r ysbryd wedi gweithio yma bore yma mewn unrhyw ffordd yng nghalon unrhyw un. Dwi'n diolch pan da ni'n gweld yn methiant yn hun bod ni yn gorfod troi ag edrych ar Iesu Grist, ar y groes, yn marw trosta ni. A felly, da ni'n gwybod bod ni'n saff. Da ni'n gwybod, bod ni'n methu, da ni'n gwybod bod ni'n hollol saff.
A mae'n rhoi y nerth i ni fynd o yma ac i fyw bywyd dy fwyn di. A mae o'n helpu ni. A dwi'n cyflwyno pawb yma bore yma sydd yn mynd allan yr wythnos nesaf yma. Da ni'n gwybod beth fydd gan yr wythnos o'n blaen ni, ond da ni'n trystio na ti. A da ni'n diolch bod ti gyda ni pob cam o'r ffordd. Gna ni yn eglwys o bobl sydd yn dy garu di. Sydd ddim just yn deud dyma fi yn gwefusau, ond sydd yn deud dyma fi efo'n calon. Achos bod gyda ni ffydd real. Achos bod Iesu wedi marw drosto ni. Amen. Da ni'n mynd i ganu i orffen. Da ni'n mynd i addoli gyda'n gilydd. Emyn, mae'r tôn efallai, mae'r tôn yn newydd, so wneith Hywel chwarae fo unwaith i ni cyn i ni ganu, ond dyma eiriau cymer arglwydd feinio i si i'w chysegru oll i ti. Mae hi yn gan, da ni'n canu, ond please canwch os ydych chi'n golygu fo. Os ydych chi ddim isio rhoi eich bywyd i Iesu, os ydych chi ddim isio, please peidiwch y ganu fo. Ond ystyriwch, a dwi'n rhybuddio chi wrth wneud hynny, ond i ni sy'n Gristnogion, waw, da ni'n cael canu hyn. A da ni'n cael canu hyn oherwydd bod Iesu wedi marw trosto ni.
Gwnewch fi ddarllen yr adnod yna eto, Hebreaid 12 i orffen. Mae weithiau'n dda, weithiau ydych chi'n hoffi gorffen cyfarfod a ydych chi'n meddwl, reit, dwi eisiau canu ac da ni medru cael yn dal fyny yr emosiwn. Rwan, nes i ddim teimlo lot o emosiwn wrth trio stryglo trwy canu hwnna. Ond efallai bod hwnna'n beth da, achos da ni wedi sôn heddiw am wneud rhywbeth, am weithio, ac am orfod mynd o yma a meddwl. So gwnewch fi ddarllen yr adnodau yna eto i chi. Am hynny gan fod cymaint torf o dystion o'n cwmpas. Gadewch i ninnau fwrw ymaith bob rhwystyr a'r pechod sy'n ein maglu mor rhwydd, a'r rhedeg yr yrfa sydd o'n blaen heb ddiffygio, gan gadw ein golwg ar Iesu, awdur a pherffeithydd ffydd. Amen.